Moi ke jane? Jane. Moi kun ase? Ekta kiss dibi. Aro moi ke iman din piche dikha tu kina lagi ase? Ene fauji to fauji. Mistake, retake. Hoi to, gali bi kiman bi khai najane. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bhal ase koina hope kuri ase. So, eta tu rati ase. Eta moi Borlingri la dukan line te ase. To, apni khan bi bishi koi thake, aro moi bi bishi miss kuri thaka nishina. Ama khan la sister Anjan Bini, tai la ghor te jai kena, tai la condition sabo kina kina ase, ekbar jai kena update dikhabo apni khan ke. Etu karne apni khan sabi. Aro bacha khan bishi ase, khali tu kena bi najai. Etu karne baby Anjan Bini khabole. Etu polythene maika bhorta ekta chips khan. Tai ekla karne nohoi, tai la siblings khan karne bi sob loise, loi kena etu dibo. Aro Anjan Bini la reaction sabo. And most important thing, Anjan Bini la halat kineka ase, etu bi apni khan dikhai dibo. Etu karne apni khan sob ke moi request kuribo mon jai ase ki video tu skip nakuri sabi. Cheers, sabi to guys, pura pani giri na ja. Moi two wheeler te ahise, pura bhiji na ase, sabi. Koa nishina jabole rasta te asile, hoile pani heavily rain hoi ase. To, just two wheeler cholam te hawa nahibole na. Chalo, guys, koa nishina, eta gari olop rukhi ase. Oh, gari nohoi, pani olop rukhi ase. To, eta aman ja shuru kuro. Apni khan Anjan Bini la ghor te log pabo. A few moments later. Chalo. Ai, ai, yate ai. Moi ke jane? Jane. Moi kun ase? Ekta kiss dibi. So finally, etu sai, hello kobi. Hello. Kinika ase kobi? Kinika ase? Amu Semi ke log pa khushi paise? Ha? Chip khabi de. Hello, good evening. Good evening. Hello kobi. My son. Etu hello kobi. Etu baba. Kina ase? Mama, hello kobi. Hello. Manuel. Hello kobi. Amanuel tata hello kobi. Hello. Okay. 14. 12 ase, 12. Oh, moi la hat nakhabi de. Anjan laga baba tu hotel te kam kuri thaka chef ekta ase, experience ase. To tai la ma banao thaka tu, ma nohoi moi he banao koina tai banaise. Olop enaka he khai bhal ase. Khai sabo de. What a taste. Khabi, tumi khabi. Thank you, Bobby. To, Anjan laga baba, Anjan Bini kinaka ase aro olop apni update dile bhal ase. Etia to Anjan Bini to Isor morom bishi bhal hoise na. Etia to thik ase. Iman bhal ase, etu hoise. To poila apni khan koi thakise ki suku te olop grey color olaise na, ena ta phuni thakise. Etu to mane kina hoise aro elaj kurise kora nai aro kinaka ase etia? Etu to kuri ase na, elaj to kuribo jaise Guwahati te na. Hoile bi ki kobo, olop time lobo etu hobole na, sabole na, olop time lagibo ena koi ase. Kile mane operation kuribole la kotha ase etu to. Acha. Operation kuribole la na. Acha. To ajikali to dawai sawai di ase na, treatment di ase na, enaka normally bhal hua nishina ena rakhi ase? Nai, dawai to utai din ase. Ekdin bi gap nai. Acha, to kharcha khan to kina cholai ase? Kharcha to ene ase, motamuti. To etia apni eku kam khan kuri ase na nai? Oi, kam to kuri ase. Kote kuri ase? Moi Burma Camp te ase. Ene dukan te kuri ase. Acha, acha, dukan te kam kuri ase na? Anjan Bini bi etia to bhal, bishi improve hua ase. Hoile tai, ki kobo, restless na enia ase. To apni khan YouTube channel khuli thaka tu ki karne nabana hoise daily? Tai bishi diktar aro moi video loile bi tai bhal para kiba nokore na, etu karne bhal para lobole napare. Acha, acha, acha. Thik ase, thik ase. To kha loa khan tu kina khai ase? Etia to iman bhat kha loa tu bishi bhal para nakhai etia tu na tai na. Kiman ekta challenging ekta ase. Like kam kuribo, ghor te bi sabo lage. To apni double duty kura nishina lagi ase moike. To apni karne kiman ekta dukh ase etu to? Upai nai, dukh paile bi kuribo lage na. Acha. Abo baba ase eta to. Bahar te hoile bi, bhitor te hoile bi na, sob sabole lage, ulai jai. Eku mane matlab, bhabna tu kore hoile bi, eku nohoi, hoi jabo. Ena kurina sai ase. Bahar te apni kot kot jaga ja apni manu khan recognize kore na kore, etu tu Anjan laga baba ase koina? Hoi, hoi, hoi. Sob manu ene jani jai na, kot kot hoile bi eta tu na. Acha, acha. Ekta manu khan ekdam bhal para response kore na. Etu ekta khushi pai, ketiaba bhabna kuri na bi na. Ek kisam te social media phale limelight te aha tu bhal bi ase, hoilebi ek kisam te olop bia bi ekta ase. Kele nijor la ekta private life tu etia nahoa ekta hoi jai. Hoi, hoi. Kot jate manu khan olop nijor napungjile bi manu khan tu etia apni ke dikhi thaka khan tu etu laga hisab te judge kuri jai. After all, manu ase, ama khan bi napungja tu bishi thakibo. To apni karne eneka ekta ase na nai? Olop mane nijor bi ekta careful hobo lage na. Hoi, ase, etu tu nijor bi na, matlab, ekdam kiba ekta lagi jai na, bahar te jabole bi, matlab, manu khan, moikhan ke ekta kiba para sai do na, tai la papa tu etu ase, matlab na, ekta hoi. To apni khan laga family te aru apni khan laga etu bacha laga opor aji tak, like, manu khan ba, like, negative la feedback khan, nohole manu khan, like, apni khan ke ekta khushi napala type kotha khan koa eneka ekbar bi encounter hoise na hoi nai? Etia tak to eneka to eku to hua nai. Acha. Etia tak to eneka to eku to hua nai. Khobor sobor na, eneka feedback khan to eku moikhan na, kiba to thaka nai etia tak to. So, bhal manu khan ke to Isor laga blessing pai koa nishina, etu tak to bhal manu he log paise, eneka future te bhal manu log pabole karne moi etu koi ase. Acha, didi koa nishina, etia to Enjanmini ke school khan pathai ase na nai, na ekbar school stop kuri dise? Etia bi napathai na ase, stop kuri na ase tai ke na. Pathao, this year pathao koi na ase, hoile bi tai moikhan para tai ke sa nishina tu naparibo niki, teacher khan para bi handle kuribole na, etu na olop time ase tai ke aro improve hobole na. To tai ke purana khan memories khan recollect khan hoi kena, ketiaba, like, emotional type hoi kena, achanak te, like, olop word khan thake na thake tai ke? Hoi, thake, yaad khan ahe time time te tai na. Enia yaad khan tu kore. Acha, acha. To etia kha la to time te thik pai khai ase tai? Thik ase. To etia Enjanmini tu school na, tai la bhuini bhai khan tu sob school jai ase? Oi, sob jai ase. Acha, to Emmanuel tu etia kuntu school jai ase? Emmanuel, hello koi dibi. Apni khan sob bi dikhi ase Emmanuel la condition tu. Bishi ekta challenging ekta ase. Ama khan sob bi jani ase ki ama khan kunba tu, like, hat phale eneka thakile, na kunba tu theng phale olop eneka dukh pai shuru kore. Nohole tai tu hat theng bi olop eneka ekta ase. Etu karne moi apni khan sob ke request kora tu, dunia ke dukh tu kun bi lobole mon nai de. Aro dukh tu ahi jai, accident tu hoi jai. Hoile bi nijor la bacha ase, sob tu ekta Isor para gift kuri kena dunia ke patha la ase na. To etu karne apni khan sob ke request kori mon thaka tu, tai nijor bi ekta bishi ekta challenging ekta manu ekta ase. Hoile bi moi last la vlog te bi koise, tai bishi ekta talented ase. Tai la theng ba hoile bi, tai la hat ba hoile bi, tai nathakile, finger nathakile bi, bishi bhal tai pen art khan kuri thake. Aru tai na kuribole napara cheez ekta bi nai, sob cheez tai kuri ase. Etu karne ama khan etu boy nimite ama khan support kuribo lagibo. And Baby Enjanmini laga channel te apni khan support kurise koile tu khali Enjanmini la nohoi, Emmanuel la bi update pai jabo. Etu karne tahan nimite bi apni khan prarthana te madad kuri dibi, aru Enjanmini laga channel te support kuribi. Etu bacha so that YouTube la revenue olop solop ahile bi etu bacha khan la maintenance la hisab te tahan use kuribole hisab te ama khan help kuribole hobo na, etu janai di ase. Aru Emmanuel school jai thake? Aru apni ABCD khan likhibo pare na napare? Hat pa likhe na theng pa likhe? Hat pa. Hat pa likhe. Apni drawing kuri thake? To apni eneka anguli nathaka tu ketiaba dukh pai na napai? Dukh napai. Acha, very good. To apni yate viewers khan kiman jon sai kena ase? Baby Enjanmini karne eku kobole mon ase na? Prarthana te madad kuri dibi. Okay, thik ase. Acha, viewers khan koa nishina etu ase Emmanuel laga update, aru tai la didi khan bi etia nijor nijor la kam te busy ase, but still then tahan bi busy hoile bi moi laga channel te update dibo karne koi di ase. Acha, Enjanmini la baba, etia video bi bishi lamba hoise. Last te moi kobo mon jai ase. Yate kiman Semi Vlogs la subscriber khan ase, apni khan bi jani ase. Ama khan laga family logot ekdam close related ekta ase. Manu nishina khali like kura la nohoi. Hoile bi etu Enjanmini laga journey te bishi support kuri kena ahise de. To ena sai kena support kuri kena aha laga manu khan ke as a father apni ki kobo mon jai ase? Etu to bishi thanks ase na, hoile bi moikhan to kobo napare etu to na, means kina kobo, ekjon ekjon ke log pai kena kobo bole napare, hoile bi bishi thanks ase, apni khan iman modot kuri na aha to na, moikhan bishi mon para khushi ase. Aru tai la bimar simar te para loi kena etia tak bi iman morom kuri na modot kuri na aha karne na, ekjon ekjon ke ene prarthana te hoile bi yaad kuri thakibo, ami khan na dikhi na hoile bi. Isor sob ke kiba kuribo rasta to. Aru moi ke iman din piche dikha to kina lagi ase? Ene fauji to fauji. Mostu na patla hoise moi. Thik ase, poila kina etia olaise kau to. Thik. Acha. Hoile poila to olop mostu thakishe nai? Olop to mostu. Aru ajikali olop sundor hoise nai? Thik ase. Acha, baba la kotha etu bishi ase. Baba tu bishi bhag bishi kotha nakoi de. Hoile ajikali tahan bi channel khula piche kotha bishi bhal pari jai ase. To ama apni bi etia kiman jon sai kena ase, tahan ke like as a mother aru iman support kuri kena ahise na, tahan ke aru channel laga bi aru ene apni ki kobo mon jai koi dibi. Apni la kotha tu bishi bhal lage. First of all, Semi la viewers khan kiman jon sai ase, Bishi thanks, iman din piche te aro aji bi same ila vlog te moikhan inia log kuribole parishe. Etu ni kiman jon pra Inzambini ke help kurishe, kicha bi moikhan napahure, hodai prathana te he, nam dur dur thake, nam najane, ek osor osor bi nai, hoilebi prathana te moikhan hodai yad kuri de koina apni khan sob ke kiman viewers khan sa ase, bishi thanks janai di ase de. Inzambini laga vlog to aro kitia ahi jabole ase? Ahi jabo, next week pra to start kuro moikhan bi. Acha. To ena vlog khan apni etu video khan bana time te shuru shuru te olop to like alag mane sorom la ena ta happen hoise na nai pari? Galti part, mistake, retake. Hoi to, gali bi kiman bi khai na jane. Kun video to kun loi? Ama la etu ban loi. Nai, video to takhane loi. Moi loi hoilebi gali edit kura time te gali bishi khai. Editing to kun kure? Apni kure? Moi kuri de. Apni ke kun hikaise editing to? Ene sai sai na practice kura. Acha, acha. To koa nishina etu video khan upload khan kura, achanak te etu insan laga views tu poila tu bishi bhal lagise de. To achanak te views khan aro manu khan la comment bhal ahan te tu like bana manu ase kina feel kure? Khushi hobo ki. Oi. To like ekta video upload kura pichete aro bi like enaka video aro upload hobole karne challenging ase na nai? Aro bi bhal banabo lagibo na. Oi to. Kile na. Khali shika manu olop thakibo lage na. Ene moi ekla para sob kiba kuri ase na etu para. Aru etia toh eman nai hoilebi ene try toh kuri ase moi. Ketiaba toh subscriber bishi uthise toh nin bi nai na. First, first. Hoi. Ami toh prarthana te hotai. Eku dibole napare le prarthana te. Dunia ke sob dangor madad diye. Na, eku dibole napare ho tai khan toh. Lekin ami laga prarthana hotai na. Prarthana te ja kun para ami toh olop ghor khandan aro ami hoile bi kun olop madad kore. Isor apni khan dibole eku nai. Apni madad koribi. Tai khan ami khan laga replace toh apni he ase de na koina tai khan ke prarthana, aji bi prarthana kori kena thakise. To anyway guys, koa nishina aji la vlog tu Enzan logote log pa aru tai la family laga update etu ase. Etu karne Enzan bini tu poila nishina bhal ase, hoile bi normal type tu enaka tu nohoi. Eta bi treatment tu undergo khan kuri thake, etu karne aman sob bi khali poisa phale he koa nohoi o. Prarthana tu hoile bi aman madad kuri thakibo, aru tahan la channel te support kuri thakibo koina etu janai di ase. Aru moi bi eta hometown te back hoi jabole ase, hoile bi moi la first priority tu bacha ke sabo koina moi etu rukhise. To moi laga dream bi fulfill, aru apni khan kiman jon rukhi kena Enzan bini laga update kuri thaka bi aji tu sai kena bhal lagise koina hope kuri ase. So thank you so much. Light bi nai. Eta tu kinaka ghor pahunche moi bi tension kile mane ifle la rasta tu pani girise tu birao napare to. Etu karne tu aha tu two wheeler para ahisile bi ja tu moi chapal aru chapal khuli na theng para jabo nishina lagi ase. So anyway, thank you so much. See you on my next vlog and God bless you all. Bye bye.